شمس الكمال
استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأزول على من هو به شيخنا الفاتحة صراط ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف قال فبكى معاذ حتى ظننت أنه لا يسكت ثم سكت ثم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا معاذ إني محدثك بحديث إن أنت حفظته نفعك عند الله وإن أنت ضيعته ولم تحفظه انقطعت حجتك عند الله يوم القيامة. يا معاذ إن الله تبارك وتعالى خلق 7 أملاك قبل أن يخلق السماوات والأرض فجعل لكل سماء من ال7 ملكا بوابا عليها. Kata seorang laki-laki itu, maka menangis Mu'az bin Jabal hingga aku sangka bahwa ia Mu'az tiada diam. Kemudian maka ia diam. Tidak berapa lama setelah menangis, Mu'az bin Jabal berhenti menangis. Maka kata Mu'az radhiyallahu anhu, telah aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bagiku, wahai Mu'az, bahwasanya aku hendak bercerita akan dikau dengan satu hadis. Jika engkau pelihara akan dia, niscaya hadis itu memberi manfaat dia akan dikau, menyelamatkan akan dikau, menjadikan engkau orang beruntung dunia dan akhirat. Dan jika engkau hilangkan atau sia-siakan akan dia, dan tiada engkau pelihara akan dia, tidak diperhatikan, tidak diamalkan ini hadis, niscaya putus hujjahmu. Tidak ada lagi alasan-alasan yang diterima di hadapan Allah Ta'ala pada hari kiamat. Artinya apapun bentuk alasan tidak diterima oleh Allah lagi, langsung dimasukkan ke dalam neraka. Hai Mu'az, bahwasanya Allah menjadikan akan 7 malaikat dahulu daripada menjadikan ia 7 petala langit dan 7 petala bumi. Maka menjadikan ia Allah bagi tiap-tiap satu langit daripada 7 petala langit itu akan malaikat yang menunggu atas segala pintu langit itu. Fatas'adul hafadhatu bi'amalil 'abdi min hina asbaha ila hina amsa lahu nurun ka nuris syamsi hatta idza tala'at bihi ila as-sama'id dunya زكته فكثرته فيقول الملك للحفظة اضربوا بهذا العمل وجه صاحبه أنا صاحب الغيبة أمرني ربي ألا أدع عمل من يغتاب الناس يجاوزني إلى غيري. Maka menaiklah malaikat membawa amal itu, memelihara amal hamba Allah daripada pagi hingga petang. Dari habis salat subuh ada malaikat yang menjaga amal kita sampai asar. Terus asar naik nih malaikat membawa amal yang ia catat, yang ia dapat. Bagi amal itu cahaya. Dia membawa satu amal seorang hamba. Amalnya penuh dengan cahaya, seperti cahaya matahari, terang benderang. Mun kita dilihatakan kira-kira wali sudah orang tua.
amalannya aja tarang, bercahaya, terang benderang. Hingga apa naiki ia dengan amal itu kepada langit yang pertama, maka telah menyucikan ia akan amal itu dan membanyakkan ia akan dia. Di saat menuju langit pertama, pujian-pujian datang dari para malaikat, menyucikan amal tersebut dan menganggap amal itu banyak dan luar biasa. Maka mengata malaikat yang menunggu pintu langit itu, diketuk pintu langit, dibuka untuk tembus amal itu nanti ke langit kedua dan seterusnya. Di langit pertama ada penjaganya, yaitu malaikat. Kata malaikat yang menjaga langit pertama, yang memelihara amal itu, yang memeriksa amal tersebut, padahal penuh dengan cahaya, padahal orang-orang udah menganggap suci dan banyak luar biasa. Kata malaikat di langit pertama, falukan olehmu dengan amal ini akan muka orang yang mempunyai amal ini. Pukulakan, kembaliakan, tawakakan, kamu urang nang baamal ini. Akulah yang mempunyai atau menjaga masalah ghibah. Orang yang punya amal ini suka menggibah orang. Maka di langit pertama amal itu sudah ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hadis ini sampai tuntung nanti itu membicarakan masalah sesuatu yang menyebabkan amal naik. Dan apabila dilanggar, ini amal nggak naik. Nah, di langit pertama itu pemeriksaan ghibah. Orang nangka 7 tuh menyambati aib orang selanjung ba'amal kada diterima Tuhan. Hanyar di langit pertama. Madailah ijawakaatil waqiah kada bepungsi. Madai sembahyang duha kada kalihatan hasilnya. Amun di langit pertama udah tawakakan orang, maka pemeriksaannya nih lebih ketat daripada bandara. Apa aja berbunyi nang diperiksanya di langit pertama tuh gibah. Bila ada membawa gibah, maka berbunyi net. Dibulikakan amal itu. Oleh karena itu kita disuruh nang diitihi di awak orang tuh nang bagusnya, jangan nang kada bagusnya. Ini amalan nih. Biar aja kada tapi nang bewirid bejikir apa, tapi ada amalan, apa gerang amalan hari-hari. Maitihi nang baiknya aja di awak orang tuh nah. Kada tapi katuju maitihi nang kada baik. Apabila suka maitihi yang baik-baik aja di awak orang, pertanda hatinya sudah mulai bagus. Apabila sukanya memandang aib-aib orang, maka pertanda hatinya kotor. Kalau itu cangkir isinya kopi, dituang yang keluar pasti kopi. Kalau isinya setrup, dituang yang keluar pasti setrup. Kalau isinya teh, dituang pasti yang keluar teh. Kalau hati kita baik, yang keluar dari pandangan kita yang baik-baik. Kalau hati kita kotor, yang keluar dari pandangan kita yang kotor-kotor. Oleh karena itu, ciri hati yang sudah baik adalah suka memandang yang baik-baik saja. Amun hendak maitihi aib urang gampang.
siapa pang nang kada baik pikirakan jikam dalam-dalam nang urang nih kada bisi aib tu kadada. Kalau hendak memandang aib orang mudah, ikam memandang aib aku dapat, aku memandang aib ikam dapat, karena kita punya aib. Agama menyuruh jangan suka memandang aib, pertanda hati kotor. Lalakian, bebinian, dan nang dipendar tuh nang baik-baik, nang baik-baik aja. Kita akhir zaman ini katujunya tuh memendar nang kada baik, aib urang nang katuju kita kuyah. Urang tuh menuju ke pembatuan nang dudukan nih langsung aja tuh pasti ke situ Jesikong ya hai Jesikong pulang bujur tuh hari-hari ke situ terus suka banget memendar selalu ke arah negatif. Itu yang paling ketujuh. Ada janang bependar positif kalau kada ada nih sikong nih bependar kalau kada bah nyawan nih model mau wali aja lagi. Di nang bependar positif nih kada didangari orang, nang bependar nih menyangka baik kada diherani orang. Malah yang paling suka nang dilanjutakan pandir ialah nang memendar nang kada baiknya. Itu nang ketujuh. Makanya kada begaduh kedudukan, kada begaduh usia, sampai kadang-kadang tuan guru gin ketujuh juga menyambati orang. Kada begaduh umur, kada begaduh usia, kada begaduh kedudukan. Hobi banget bila menyambat aib orang tuh katujuh. Amun berpikir positif kada danang katujuhnya. Orang tuh malahong, tahu lah malahong, WTS, PSK, pundut, nah, ya bahasa kampung Manarta. Lewat di muka rumah nang dudukan ini hobinya, sukanya dan senangnya memendar nang kada baiknya. Itu hobi banget. Tuh lihat bejelbab tapi lahong. Nang dipendar tuh nang kada bagus. Wah mitoh ya. Paling nih kes muka gang sini kapacu lam jelbab. Ada aja nang bependar. Jaka kita doakan ja, mudahan inya diampuni Tuhan. Wah. Pendar ke itu nyata bana sudah lahong nang ini. Jadi jangan kita doakan gin. Kalau pinenya mau bertobat, minta ampun. Nanang bependar nang kayak ini kau dihitungi. Mun bependar dua dihua lurang ulang nih nang bependar kayak ini nah kawa dihitungi bependar dua ya kada deherani orang ayo ikan jaka kita doakan aja sudahnya tuh mudahan ini diampuni mudahan ditaubatakan nyamanai sudah melahong surga pulang akhiri. Untuk bependar positif tuh nah satu urangnya jaka tapi ada nang bepandir positif nih balum lagi nang mendukung lawan nang bepandir positif nih kawa dihitungi kantut nang banyak tuh pandir negatif sampai belum ada data belum ada fakta udah pasti bependar nang kada bagus. Itu hobinya kita. Makan itu nang rame majelis. Arti majelis itu tempat berkumpulan, tempat berkedudukan. Di mana di pinggir jalan, di warung,
di mana-mana kah pina dudukan nang dipandir nih nang negatif aja. Ada aja nang bepandir positif di hualnya. Ma'arah kesangka baik aja kada kawa. Ma'arah kesangka baik. Dipadahkan orang melawanakan. Kita doakan geninya mudahan ampih melawan. Nih bisa pacarnya saku neng ini jarhan. Padahal nih hendak berakhlak bagus. Padahal hendak menuruti sedikit barang lawan Syekh Saman Al-Madani nang Allahumma ufir li ummati Allahumma arham Allahumma astur Allahumma majbur hendak kai menuruti sedikit kada kawa padahkannya bepacaran. Kada kita kada tahu nasib seseorang. Kada tahu ai nengaran urang biar melahong siapa tahu kena nyemati diampuni Tuhan. Bah nenek membela sakun ini pelanggannya sakun ini aja. Nih hendak berpikiran positif nih kada danang melawanakannya malah dihualnya. Nah artinya berusahalah kita kada jadi orang nang negatif, berusahalah jadi orang nang positif. Memang sedikit tapi jadilah orang nang sedikit. Memang kada banyak orang tapi buat kita ke awak kita ke situ jadi golongan itu. Karena amal tidak naik kalau hobinya kita bepandir nang kada bagus. Bebinian teh bila baku kumpulan katuju menyembati orang. Nah, beramal kada naik tak. Apalagi mun kada sing amalan le. Nang beramal aja kada diterima Allah Ta'ala. Apalagi nang kada sing amalan. Sembahyang kada. Kan kesian puasa kada. Menyembati orang pulang. Maka kita nih toh. Nah jadi sebagai orang nang katuju menyembati orang pokoknya hobi banget tuh bang. Lawan katuju banar mengucik-ngucik kemaluan orang tuh nah. Katuju banar mencari data-data aib orang tuh, mencari data-data kekurangan orang tuh. Ketuju banar pikirannya ini negatif aja di utaknya, di pikirannya, di ilmunya. Ini orang seandainya betaubat ampeh bakas hobi banget betaubat juga ujar ulama pahabisan masuk surga ya inya kan orang nyaman sudah di surga inya balung lagi orang di surga sudah belazat-lazat inya balung apa amalan nang melambet tekeninya masuk surga menyanyambati kekurangan orang hobi banget. Ya julun mun hendak nyambati orang gampang ulun hendak nyambati bubuhan pian gampang pian hendak nyambati ulun gampang juga kedengalih kita masing-masing punya aib cuma agama menyuruh tutupi aib orang sebut yang baik-baiknya jangan dibuka aib orang bahkan membuka aib hukumnya haram. Siapa menutupi aib saudaranya, Allah tutupi aibnya karena di akhirat. Jadi pandir itu nang bagus-bagus saja, nang baik-baik aja. Sampai kepada sangka pun nang baik-baik juga. Pandir sudah nang bagus-bagus, sangka pun nang bagus-bagus juga. Cobalah orang kebanyakan musiah nang kada bagus tuh kada tenang hidupnya. Musiah maling masuk. Musiah maling masuk. Bisa dicuntaninya. Baju kok, salawar kok, perhiasan kok. Kan? Belum lagi maling masuk, kada kau guring dehnya. Belum. Musiah maling. Musiah kena, aku kena diikatnya di ranjang. Musiah aku kena diperkosanya. Kebanyakan musiah. Orang ini kada mau tenang hidupnya karena utaknya negatif.
Harusnya musiah maling masuk, musiah kada. Musiah asli Banjar tuh. Iyalah. Musiah anu aku diranjah urang, musiah kada. Jadi utak nih anu kakiwa, pikiran pada ke kanan. Jadi anu fungsinya utak nih ke kiri, urang banyakin nang ke kanan. Besangka baik, bepeder baik. Allah. Maka itu tadi Pak, memang gibah itu ada nang dibolehkan, tapi anu ada aturannya. Kada gegampangan betakon hukum boleh. Ulun dijolim orang guruai nang kaya apa hukumnya anu kaini paksa bekesah nang apa nang perbuatan jolim itu minta fatwa hukum kada apa-apa, tapi ringkas kata muntung jangan dibiasakan memender aib orang habis karena bila nyata pandir amal kada naik. Allah. Nah ramita jadi bagus badiam pada bepandir kayak pian nih untung pian pada ulun nih latoy pian guringanan nyaman untung pian. Yakni aku mengetahui akan orang yang mengupat akan orang padahal menyuruh akan daku oleh Tuhanku bahwa tiada aku tinggalkan akan amal seseorang yang mengupat manusia melalui ia akan daku kepada yang lain daripada aku. Nah, bilanya ujar malaikat yang di pertama itu datang amal nang diperiksanya gibah. Bila ada kada boleh lewat. Boleh kan? Masya Allah. Berapa amal kita nang betuyuk. Tapi berapa nang diterima? Nang diterima berapa? Muntung katuju menyambat aib orang. Terutama ketujuh menggaduhi orang ini busiah tegaduhi wali ngalihan kene kamu urusannya. Nang ketujuh menggaduhi nih, pokok menggaduhi itu hobinya sudah. Oh bila ada kunat turang dikuyanya, bila ada aib orang ditumburakannya, bila ada nang kada baik di anu orang tuh inya nang wartawan kada begaji kasih tuh kemari. Suka banget tentang hal itu. Ketujuh benar. Nah takutnya kalau takuya wali, kalau tasambati wali. Nah ini berbahaya banget. Dan wali itu kadang-kadang tahunya kecuali wali juga. Nah kita kada wali, jadi jangan memadahkan orang tuh kada wali. Jangan nahap musidin tuh kada wali ya. Seorangnya kada wali. Nang tahu wali kada tuh wali dua. Amun seorang kada wali, jangan menilai-nilai orang kada wali, baik bersangka baik daripada menilai negatif. Kan kayak itu toh. Nang bujurnya, nang hak toh. Kita nih bungol, kita kada tahu kesah, mbak kada wali tadeh. Mana balik kada tahu kalau kita, lantaran kita kada tahu, bersangka baik jangan malah sidin tu lain wali. Itu kan negatif penilaian, itu kan kada bagus penilaian. Abis besirih tu lain wali, wah datuk lampayan non wali, nyawa wali kah kada kah? Kan kayak itu toh masalahnya. Namun kada wali, ya kalau jangan menilai orang. Mun kada ahli pembatuan jangan menilai batu. Kita nih kada tahu di batu akik, virus, apa lagi? Yakut, marah delima, merah anggur, semuanya macam-macam malah. Nang pembatuannya melihat kayak itu tahu berhaknya menilai. Oh ini lain batu, jinya ini plastik. Nah, inya pembatuan. Ada kita nih datang ketujuh ke pembatuan. Hendak menilai batu diharapan. Jangan umpatan menilai batu kesalah kena. Ya kan? Tukang jahit berhak menilai hasil jahitan. Ya kan?
Tukang lukis berhak menilai hasil lukisan. Mun kada bisa melukis, kita ni madahkan bagus parasa kita benarai. Amun prosedur belum tentu bagus atau kada. Nya ada aturan main lukisan tuh. Nang supaya bagus tuh ada nilainya, ada ini, ada nang anu aturan main menilai. Ada kita ni parasa. Nah itu benarai. Parasa bagus. Cocok lawan liur kita bagus Paham lah. Nah, ini bahaya nih ketujuh menggaduhi orang tuh bahayanya nih tuh. Uma bilang hakon aja beelam no duduk aja. Ini anu telinga rinjingan juga. Inya kada bepandir aja. Ini berdiam ya. Tapi karena direkamnya, imbah tuh karena dikuyak-kuyanya kesana kemari. Han muntung tuh anu balabihan. Jadi pang wayah ini nah, bilanya bepandir hati-hati. Karena orang banyak yang mencari sisi jelek daripada sisi baik. Nangaran mencari sisi baik tuh orangnya, nangaran mencari sisi jelek banyak banget. Bahkan kita kada pinando palihat dan parasa kita bagus sekalinya hara kada bagus. Maksudnya tuh pikirannya tuh negatif aja. Ujar orang wahini hati-hati bepandar dindingin bisi talinga. Nah, jalah. Mina supaya jangan ada anu salah paham, salah sangka, salah nilai. Ada orang menulis di Facebook ngaran ngaran asli aku, padahal kada ulahanku. Aku kada be-Facebook ngaran melentang Ahmad Juhdianur garis miring guru Juhdi. Mun aku juga mau olah asa kada medai aku membuat kayak itu. Itu pakai otak tuh kada mungkin. Nah jadi nang ada toh melihat di Facebook tuh lain, ampun kok. Dan aku kada ridho dunia akhirat mun inya kada ampih. Digantinya pulang tim kreatif guru Juhdi. Tim di mana ikam? Beijin kada lon aku. Tim tu timbul. Aku kada ridho mun kada maampih. Karena itu hubungan nama aku. Ikam membunguli kena jalan situ orang. Kan tulislah Haji Ahmad Juhdianur, andak nomor rekening. Aku nang kada tahu kada masuk neraka. Aku kada ridho habis mun nya kada mampihi ko doakan mudahan makas mati. Abu juran punya hak aku, untung pun aku laporkan. Karena itu nama aku, gambar-gambar aku. Muka itu juga guru menganggap hakku. Kada perlu. Aku ikan bakal lahi kalau aku kada buka. Bapak juga aku duduk bang. Duduk ini mula aku buka bubungulan. Lah jadi supaya jangan anu kena. Guru bola Facebook jar mengawani. Lain aku pintarai. Aku be Facebook kada. Be WI kada aku telepon gindahno ku andak bahapal aja. Bila SMS kadang-kadang bila nyanu ku balas, bila kada maulah SMS ni aku anu kayak apa yo menjawab mun nang normal aja betakun kawajo ku jawab. Mun hukum dahnu menyusun katanina bisa tak salah. Nyaman bependar kayak ini daripada menulis, apalagi tulisanku kada bagus pulang. Jangan. Aku ikan tahu sudah. Aku kada umpat apa-apa. Aku kada umpat organisasi apa-apa. Jangan dibuat-buat aku mau di Muhammadiyah, mau di NU, mau di ini, mau jangan. Aku Haji Juhdi. Aku kada bisi apa-apa. Aku hanya bisi tuh sautuh.
Aku berhak untuk menyampaikan ini supaya ikam jangan salah paham. Dikira kena ikam kan. Maka banyak sudah assalamualaikum guru, assalamualaikum sayang. Wah. Timbul karena bapak kan maet. Dikira sidin iya. Sekalinya lain. Mustainya bisa. Tim guru judi aku kadang beisi tim. Tim tuh kada bisi aku. Tim tuh timun. Kada aku kayak ini pang aku. Aku kada umpat siapa-siapa. Aku bisa. Guru sakit ya hakku. Mun aku kada sangit keledai. Tapi sangit nang wajar aja toh, cari jalan keluarnya ya Allah. Sebutin aku minta jangan lagi itu aja. Pilihkan masih lagi kusuruh bubuhan anu nang ahlinya mencari aku lajari ilmu behilang. Kutunjuk kurangnya tuh jaku kurangnya datangi ke sana cari data aja lagi. Aku tahu, aku insya Allah melihat kutunjuk nang orangnya nah. Aku takutan menarik kalau luput itu aja. Sedang lah. Nah itu jadi kena supaya jangan tumbur juga. Ini sudah tumbur nih si kongka ini maafnya kakawanan lalu naik emosi aja. Aku menyabarilah. Aku nang menyuruhnya sabar kesian kakawanan. Hatan guring kada kau makan kesian. Allah. Nah jadi akhirnya kan nang bagusnya. Pokoknya kayak ini aja nah. Ujar guru jangan dipercaya dulu ujuran ikam. Wah ini banyak ngalih. Aku nih rumah aku katapi penjalan di rumah aja begana. Bila ada tamu mun tekena aku tuh kau membukai ku bukai bila ku guring kok kau bukai lawang. Wah kau mun sawat guring bukai lawang meigau kayak apa kok. Habisam tumbur surat kabar. Guru Juhudi meigau bukai lawang. Maka bangun keluar becawat aja pulang aduh. Habisam tumbur. Bujuran berjalan juga aku santai aja. Kerja pokoknya aku kada pernah meminta sumbangan han. Ini kada kena guru judi je minta sumbangan sagan masjid sagan langgar han. Ada nang dapat dari orang pas salinya orangnya hilang han. Kesian Allah. Jadi mun aku nih kayak ini pang dah ada kawai. Mudahan mati biimannya lagi ya Allah. Nah itulah kepadahkan nah seluruh jamaah bila ada Facebook ngaran aku lain bisa maolahnya kada mau kena kututup satelit sama sekali bunyi tim guru judi tim nang apa santai aja menanam menuntut nah sudah kada bertim-tim kami banyak aja bisi tim timbul timun timbangan minta ampun lah minta reba ini menyampaikan kepada beratan supaya jangan salah paham karena timbul tumbur apalagi siapa tahu karena gambar aku di situ becawat kah nah habisam tumbur ada nang kada ketujuh sudah ngarang kan kada ketujuh bedahululun aku sudah guru nang apa nang ini jarhan padahal gawian kok aku lah nang menyandang kan kesian aja sabar aja sudah mulai lagi halus dua anu siringan dapat bala mudahan naik kena anu dibari Tuhan bala-bala roti kalau tah wadai mari ngarannya bala-bala. Nah jadi mudah-mudahan kadang-kadang kita nangaran orang aib telah orang salah hobi bana kita ini mengrunumi menyambati itu nam kawa jangan kedusahin apalagi tahu lah apa itu parutnya gambung kenapa parut gambung wah nenek pupura kada tahu pulang itu tahulah inya gara-gara berpacaran habis hamil di luar nikah
Tapi kita ajalah nang tahu. Jangan bekuyak-kuyak lain. Neng ini bepender pulang ke lain. Sini nyawa. Apa? Isinya nyawa tahulah sudah. Ada kalau Pak Haji bisa anak kalau nang bungas tuh. Kenapa gerang? Bagusnya anak orang tuh ejar nyawa bagus. Tahulah hamil pada Allah. Oh iya kak. Tahun dah. Iya tuh nyawanya ketinggalan berita. Orang talinya dibuka-buka. Tapi kita aja lah binipannya lah. Bertiga sudah. Enak pulang sekom bampat. Berlima banam sampai sekampungan. Maka bintu bertahan bapasan. Jangan bakoya-koya lah. Ini rahasia kita berdua. Nah apa berdua? Sekampungan dah tahu. Berdua nang apa? Jaka tulai mendengar itu. Ya sudahlah. Mudahan sidin sabar. Anak kayak itu. Kada mungkin jo kalau sin kada mendidik. Mendidik kayak tapi dah nang anak jua nang nakal. Kada kawai pergaulan terlalu bebas. Akhirnya betianan sebelum nikah. Kada kawai kita doakan aja mudahan inya diampuni. Kayak itu tuh pender jarang. Ada juga nang bepender kayak itu. Dasar hantu ini jangan. Nang bepender bagus kayak ini padahalnya hantu. Sing baikan orang ahlak bepender nah. Mudahan diterima, mudahan diampuni. Kada kawai ngarannya menjaga anak kada kawa memantau, bujur di rumah dipantau tapi di sekolahan di nyebela kada kawa dipantau. Jadi mudahan sidin sabar aja, mudahan sidin tabah, mudahan sidin kawa mencariakan jalan keluarnya. Nah, kada danang bepender kayak itu malah oh iya kajar udah kada pengira lalu nyawajar. Udah kira Pak Haji itu alim godol ya. Sekalinya bisi anak. Nah, betianan medai ngajar bila sarwannya mengikuti parut tarus udah kiranya sakit parutnya sekalinya betianan bedul siapa lakiannya ujaran pulang itu lakiannya nang rancak ajen di langgar jaran pulang Allah hobi banget nah kayak apa anak naik amal kayak ini hobi banget. Nah oleh karena itu Syekh Saman Al-Madani akan dimasukkan golongan orang saleh, akan dimasukkan wali abdal, akan dimasukkan wali kutub, orang yang mengamalkan Allahumma ufir li ummati sayyidina. Ngalih apalagi di akhir zaman ini nang mengikuti amalan tuh orang-orangnya Allah nang berpikiran nih positif, nang banyak tuh enggak negatif bisa. Orangnya menuntut ilmu, orangnya beribadat, orangnya baik kerja, lalu pina ada kabar berita miring langsung diponis kada bagus. Jaka disangka baik dulu sebelum diponis negatif. Mun berita kada jelas, data belum nampak, langsung misalnya diponis kada bagus, jangan. Han kita tak. Ya mudahan Tuhan menjagakanlah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an kadang-kadang meletakkan batu di mulutnya agar mulut ini jangan ngomong apa-apa. Takutnya nanti tersesambat orang. Kada ngira, kada tarasa membuka aib orang. Kada tahu pang kita. Majelis gibah lebih jahat daripada 30 kali bejina. Ayo. Ini kita bejina 30 kali. Menggibah orang sekali gonol dosa menggibah nini daripada bejina tuh. Mintulah guru jan. Mun kai tulun baik ka pembatuannya. Tabagus ulun padanan katuju menyambati urang. Kadenya mintu pang. An ikam nang salah paham. Maksudnya jinah tuh gonol sudah dosanya berarti gonol lagi gibah. Urang tuh besadaqahan lah, urang nih besadaqah. Bah nitu aja. Besadaqah ria jua sing bagusan sudah urang besadaqah. Dinilainya kada bagus. Han jahatnya hati urang. Apalagi sak malahong.
Apalagi sakonang main duit ini orang bersedekah. Nah, nyumbang 100 juta. Di tengahnya disaksikan orang banyak misalnya jadi jarang menonton. Wah, sedekah di tangan orang banyak, ria. Di mana tahu bahwa hati orang ria? Di mana menilai orang ria itu mana buktinya? Karena kalau dinilai dulu nang orang memberi di tangan orang banyak ini belum tentu ria, bisa aja ikhlas. Walaupun bisa juga ria, tapi untuk menyatakan dan menilai ria belum ada data. Longsor, han pertanda hati jelek dan kotor. Nang keluar ting, lalu nang kotor aja juga langsung. Kada danang mu positif. Bini tulak ke pasar, ya Allah. Bapak dah jam 9 bulik, kalambat datang jam 10. Munang laki tuh berpikiran negatif macam-macam di utak. Padahal jaka kemungkinan membaik gitu. Mungkin jalan macet. Mungkin ninya kada dapat lagi mencari uak nang dicari. Mungkin inya terdapat kawannya tapandir kadingat lagi bulik ke rumah. Mungkin nang baik, tapi nang aran hobi berpikiran negatif pelang langsung. Dasar hantu bini kuni jadi. Pada jam 9 mesin bulikan hantu. Ada bau utak. Di tapandir lawan siapakah nek? Nya pasti dasar kayak itu kelakuannya. Terdapat lawan kawan kadingat lawan laki. Padahal belum tentu bisa jenang bini ini kujo mencari iwak kesian. Iwak sapat paling murah manya aja. Tapi paling gonol. Nang bini ini berpikir sedih laki nang raja egen. Menyuruh bini itu naikkan duit 5.000 nih cariakan iwak nang nyaman nang gonol. Ibu baras disuruh nukar. Bayam gangan disuruh nukar. Iwak pokoknya 5.000 harus cukup. Mungut di masjid lu binina. Istihara nang apa nang ditukar. Kadalah memaukakan bini. Cujulong 1 juta. Nyamannya berpikir. Nah ding duit 1 juta na tukarakan. Nasi iwak nang nyaman. Oh gampang. 10 juta ajulong nyaman aja. Jadi jenang laki deng duit 50 juta. Habisakan hari ini juga nuker iwak lawan baras. Gampang. Mbah nukar iwak arwana kadbangang ngaleh. Iwak arwana tuh larang lah. Lawan apa nampi jambul tuh. Lohan napa 40 juta atau 45, sisanya 5 juta aja lagi hanya nukar beres. Cacapan acan. Arwana cacap ke acan nyaman tak? Iwak mah disangaran Ya Allah. Tapi itulah hidup. Itulah hidup. Yang hobi menyambat yang kada baik kelompoknya. Yang hobi menyambat yang baik kelompoknya. Syekh Seman telah berkata, barang siapa yang mengamalkan habis sembahyang subuh, Allahumma ufir, Allahumma arhamna masur dan seterusnya, maka orang itu dimasukkan golongan wali kutub, wali abdal, orang-orang soleh. Cuma orangnya mengkaka itu tuh orangnya, apalagi itulah guru tersalah umat tumbur dunia persilatan. Itu guru tuh kada tersalah, guru kawin aja pulang tumburnya sampai ke kubur. Macam-macam. Alihai dasar penyambatan. Tapi manusia yang penyambatan itu dasar bebanyak binanya. Kada mau bakabi. Nah itu sohibul gibah kada. Nah kita nang kemungkinan mengurangi gibah.
takuya jua ojar Syekh Abdul Wahab Sya'rani, bila masih belum berita itu sampai kepada orang yang kita sambati, bacakan Fatihah 4, hadiahkan kepada yang kita pandir tadi. Amunnya sudah sampai beritanya, kau udah inya minta relai lagi, maka ya apa jalan keluarnya? Nyendangar, sakit hatinya, sedih pikirannya. Walaupun ujur gibah ngarannya, maaf, urang nih beburut, kita kuya burutnya tuh, sedihnya kasihan, sedih. Orang nih kada bungas, kita kuya kada bungasnya, sedihnya gibah ngarannya. Amun kada bujur pang, itu di atas gibah fitnah ngarannya. Namun kada sampai baca aja Fatihah 4 ya Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Beliau pernah menanyakan itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, cuma langkah pertama bujur, jangan katuju memender nang kada baik. Jangan katuju besangkan nang kada baik. Jangan katuju hati ini mengetujui nang kada baik. Bila katuju nang kada baik, berpikiran nang kada baik, berpendar nang kada baik, kita orang kada baik. Apabila berpendar bagus, pikiran bagus, hati nang disukai nang bagus, pertanda hati kita bagus. Semoga Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Semoga Allah memberikan hati kita hati yang dibersihkan selalu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini baru langit pertama. Amal yang dikerjakan oleh kita tidak akan naik ke hadrah Allah apabila kita suka menggibah orang. 6 langit lagi yang hadapi sebelum sampai ke hadrah Allah. Langit pertama gibah adalah masalahnya. Belum kena langit kedua, langit ketiga, langit keempat, sampai langit ketujuh. Sampai tembus 2 langit ketujuh, bertemu dengan Allah. Maka apabila 8 bab level yang bisa ditembus, baru amal itu naik ke hadrah Allah. Oleh karena itu, sedikit tapi diterima Allah lebih bagus daripada banyak tapi kada diterima oleh Allah. Maka dari karena itu, amalan yang kada harus kita lapas, minta ampunlah kepada Allah. Akuilah kekurangan kita, akuilah aib kita. Maka dengan suka memandang aib diri, kita mencoba mengurangi memandang aib orang. Kita suka memandang kekurangan diri, kita mencoba melupakan aib orang. Istighfar adalah amalannya. Minta ampun, minta ditaubati adalah wiritannya. Muntung suka astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tentu utak ini memandang aib diri, memandang kesalahan diri. Yang saat memandang aib diri, kesalahan diri, paling kada mengurangi memandang aib orang, mengurangi memandang kekurangan orang. Dengan harapan mudah-mudahan kita fokus memandang aib diri kita, bahkan melupakan aib orang, bahkan melupakan akan kekurangan orang, bahkan memaafkan kesalahan-kesalahan orang, dan menganggap orang baik-baik aja. Kita yang jahat, kita yang nakal, kita yang banyak dosa. Orang semua baik, kita jahat. Orang semua bujur, kita yang salah. Sampai akhlak kayak itu kita miliki, dengan harapan sedikit dari amal, tapi Allah terima dengan ridha, daripada banyak kita beramal tapi Allah murka dan marah kepada kita. Ampun maaf ridha. Wallahu a'lam bisawab. Ini ada undangan haul Tuan Guru Syekh Haji Ahmad Marzuki bin Syekh Haji Sulaiman Wali. Acara esok Ahad 19 Maret jam 9 WITA sampai selesai. Bertempat di Handil Malang, Desa Tambak Sirang Baru. Pembacaan manakib Kiai Haji Muhammad Tahir, penceramah Guru Danau atau Kiai Haji Asmuni, kalam ilahi Haji Ahmad Bugdadi dan Ahmad Saufi. Acara esok Handil Malang, Desa Tambak Sirang Baru, Kecamatan Gambut, Kabupaten Banjar. Haul Syekh Haji Ahmad Marzuki bin Syekh Haji Sulaiman Wali.
Wallahu a'lam bissawab. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah, subhanallah bihamdihi. Ya Allah, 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 ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a sya'an, ya Rafi'a sya'an, ya Rafi'a sya'ni wa daraji. فجزاك الله خير جزاء يا منير الكون، يا منير الكون، يا منير Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azzim ala man
أرسلته رحمة للعالمين وبشرى للمؤمنين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهد وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى أرواح رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وإلى أرواح أهل بيته والصحابة وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين. ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأزواجهم وأصهارهم وأولادهم وذرياتهم وأصولهم وفروعهم. وإلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين. وإلى أرواح من الزاجر ومن ذكر لكم من أعلم بهم وبأسمائهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعل بك أنهم من النار وبك أنهم من النار وشراء لهم من النار وعتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد وارحمهم رحمة عامة يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat.